Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál aprova projetu lei Código do Direito de Autor iha jeneralidade ho votus a favór 52, kontra 0 no abstensaun 0. Projetu lei ne'e atu hadi'a vida artista, sientífiku, autores ka produtores husi obra orijinál sira iha Timor-Leste. Liuhusi sesaun plenária segunda ne'e iha Parlamentu, nune'e lee sai relatóriu husi Komisaun G trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, no deputadu sira aprova projetu lei Código do Direito de Autor por unanimidade. Iha intervensaun, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, dehan lei ne'e importante tanba estabelese ona iha Konstituisaun atu garante protesaun kriasaun, produsaun no komersializasaun ba obra literasia, sientífika, artístika ba direitu de autór sira-nian. Iha diskusaun por projetu lei iha faze jeneralidade, bainhira laiha ona intervensaun, Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, submete ba iha votasaun liuhusi votasaun diretu. Enkuantu meza entrega hikas fali projetu lei ne'e ba iha Komisaun G, nune'e hala'o audiénsia ho entidade balun ba iha espesialidade, hodi aprofunda liután projetu lei ne'e. Iha intervensaun, xefe bankada KHUNTO, deputada Olinda Guterres hateten, lei Kódigu de Direitu ne'e importante tebes. Tanba ne'e nia sekunda deputadu sira husi Komisaun G ne'ebé hamosu lei ida-ne'e. Lejizladora ne'e apresia no fó parabéns ba Komisaun G nia esforsu tomak ne'ebé hamosu lei ida-ne'e. Nune'e mós Prezidente Komisaun G, deputadu António Verdial hateten, lei ida-ne'e atu proteje ba asuntu hanesan kriasaun, produsaun no komersializasaun husi obra literária, sientífika no artístika, no mós protesaun ba direitu autores sira-nian. Guilhermina Franco, STL News.